Hello everyone, today I come to eat Mark Phed ผัดกะเพรา Phed Mark. he is famous blogger. He opened restaurant here. I eat now spicy very tree. 一个网上的明星，白天One chili. 一个人吃吧。你给妈妈看吗？没有，他是大胃王，我们是给你讲，他吃会，他是大胃王来的，他有一次吃，他头发蛮短的。女孩子做中关头发都很重。可是他的是手表。游泳啊，他是 sport。哎，一个月赚下，要关眼睛了。没有哎。还要想一下。你过来不来？今天呢？
ใส่จานไม่ใส่ซอยนะคะ เราแบบหมูเผ็ดน้อยหมูเผ็ดกลาง
อนนะคะ8เลยนะครับ ตอนนี้เราพร้อมออกแล้วนะครับ